Aziya 16 lombor sobok cúru giyé goi. Yar agedde 15 foijjonto sobok giyé goi, zetará sobok un no só, itará sobok un sai félaiba. Rohingya Knowledge TV, yáto Rohingya Urdu Book hoiyére YouTube ot search goille mator onora dase sobok in faiba. Te onora video un sódde noile góror ma boi táki onora ar onora fuziyan fottí ezzon zetará zedún manúic Urdu cíkito mone hoóriya, fottí ezzon góror mazé easily boi táki ar zonor muhtáj óon sára incállah endilla gorí dase detail loi onora cíki faribán dase. Añí dase mane cíkaiyum. Onorattú battí uggúa ustador hañsé zana foribó. Ar onora honó uggúa zodi kessú no buzór, doubt óiye, yián dase comment or mazé ehón lekí diba, song song dase añí juab dim. Te aijja 16 lombor sobok foilla cúrur mazé mahina. Mahina hoóde Urdur mazé macere hoó. Ek macere mahina hoó. Sal hoóde bosór, boros hoóde yó bosór. Mahina ya sal. Sal hoóde bosór, boros hoóde yó bosór. Bosóror sal ya boros ki? Sal yáto borosór. 12 mahine hote hain, 12 mac ó. Mahine zeggúa niki asé ibáre mahine en fore. Mahine ibá mahina joma. Mac ókkol hote hain ó. Sal ya boros ki? Sal yáto borosór. 12 mahine hote hain, 12 mac ó. Boros mani bosór eriya. Ek bosór, sal mani yó ek bosór. Añí onora hoibbar gorí hoiyí, onora buzí faijjó né hono boiya. Hijri mahinon ki nam? Húlasa hotá óilde, hijri mahinon ki nam mane musolman dórmor mazé gona zade mac ókkolor nam. Muhorrom, Sofor, Robiul Awal, Robius Sani, Jamadul Ula, Jamadus Sani, Rojob, Caban, Romzan, Cawal, Zilkaada, Zilhijja. Iín óilde musolman mac. Hindi mahinon ki nam? Hindu ókkole gone de ei lainor dase mac ókkolor nam. Chet, Boisak, Jet, Asar, Sawan, Badon, Konuwar, Kartik, Agon, Pus, Mag, Fagon. Onora ebbar ma buzí no faile video dase repeat gorí ebbar saiba. Añí video fottí uggúare duibar gorí no hoidde, video lamba óibo de tolla. Onora cómoi basai fella. Ingrazi mahinon ki nam? English or mazé mac ókkolore hondilla hoó? Iín beci sá zana de maincór hotá. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Iín óilde English or mazé mac ókkol. Yar mazé abbar iínore milaiyóre dase yar mazé jumla banaiye. Fagun ke mahine mein Holi hoti hai. Fagun macor mazé Holi hoti hai. Indur rong kéla ó. Holi hoóde indur rong maramari kéla dé ibáre. Disambor ki 25 ko bada din hota hai. Disamboror 25 tarikka boro din ó, mane ibáre boro din buli hoi mane. Disambor zeggúa niki asé, ei Disamboror ei zeggúa niki asé mane mac asé, ei Disambor óile senela mairiya. Ei Disamboror dase 25 tarikore boro din hoiyóre mane ibá dase boro din endilla hoité sá. Ek dafa March aur ek bar September ke. Ek dafa March aur ek bar September ke mahine mein din raat barabar ho jate hain. Ek dafa, ekbar, March, March macor mazé, aur ek bar, aró ekbar, September ke mahine mein, Septemberor macor mazé duibar eriya. Ekbar Marchor mazé, aró ekbar Septemberor macor mazé, din raat, din edde rait barabar ho jate hain, ek korilla ói zagói. Din edde rait ek korilla ói zagói mane din zodi só, din loiyóre, rait loiyóre, gonnar mazé, minitor mazé barabar ó, ehón diriya. Sawan aur Badon mein meh ki jhadiyan lagti hain. Sawan mac ar Bado macor mazé, Sawan aur Badon mein mane Sawan mac ar Bado macor mazé meh ki zoror, meh hoóde zor, onora yar agedde dase ebbar duibar faidé falla re, meh hoóde zoror, meh, baric hoóde zoror, meh ki zoror jhadiyan lagti hain. Zoror dase mane bec de. Zorore bec dase mane de, ehón diriya. Te ei jhadiya mane uggúa hotá, ei ki buli hoibo hoile Borma hotar mazé hoile atte, atte mappiya, ehón diriya, atte mappiya. Yuwa tenzi. Ehón diriya. 9 lombor, Pus aur Mag mein. Pus edde Mag macor mazé iín, Pus edde Mag hoóde indur dase mane mac ókkol. Yar mazé hoi diya. Ei Pus Mag hoile mane Ingrazir mazé hoile uggúa hotá sela mane de setala mane eriya. Pus edde Magor mazé kadake jada, kadake ka jada padta hai. Kadake mane sokto. Kadake ka jada, sokto thánda fore. Jada hoóde sorot, kadake mane sokto. Sokto dase mane thánda, padta hai mane fore. Ei dase mane ei Aiyé hoóde, aiyé ပိုပြင်းစေ။ Aiyé ပိုပြင်းစေ။ Dase mane bec, dase mane thánda fore hoóde. Yar baade 10 lomborot, जेठ और आषाढ़ में, Jet mac edde Asar macor maze सख्त गर्मी होती है, beci gorom. लू चलती है, lu, lu hoóde horonor hoóde re, horon sole, और अंधियाँ आती है। Ar dase endilla boiyar sul okkol asé. Boiyar sul okkol dase mane aiyé. Aijja sobok eddur, toi onora dase mane no buzó de iba comment or maze liki.